O Kaitor, ano dakti mwthang ja di. O Subraiyung, ano dakti chuba ja di. Ano butharna chaitoknairokni bwkhano udru mudru khlaiwi lachi rw di. Ano borom kwrwi khlaina nainairokno nwng bokhorok bomsong rwui ulphil rw di. Ano nugwi jur wng kha, jur wng kha hwnnairokno lachimung rwui uphil rw di. Nono naituknairok nini thani bwkha srangwi ma tongthok thung. Nini mwthangmano hamjaknairok Kaitor le kotor hwnwi sa thung. Tamo khe ang le basra kwrwija se, o Kaitor, doja di. Nwng se ano chubanai tei mwthangnai, o Subraiyung, ta ler si di. Amen.